жаңа жобаның алғашқы қонағы. Руслан бала кезінде қандай болды? Қорқақ болдым, былай ең соңғы атама деген сияқты. Руслан кәсіби спорттан бас тартпақ ойы бар ма? Ұзақ сезінбеймін өзімді. Карьерімді аяқтап қалуым мүмкін деп ойлаймын. Руслан қашан үйленеді? Иншалла 1-2 жылдан кейін анашымда өзі кішкене үйленіп жүр жалпы. Руслан өзінің кәсіби спортшы екенін неге жасырып жүр? Мен оны білмеу үшін керек. Мен көбінесе үй ішіме айтпаймын, мен оны бойы жеке-жеке шығарымды. Осы және де өзге сұрақтарға Руслан қалай жауап бергенін біздің YouTube каналымыздан көре аласыздар. Өмірде қалай қыздардан жеке қалып жүрсің?